knee-jerk reaction is fight or flight. First sign of color, I run and hide. But you came like rain on a summer night, and I think you're rewiring my mind. I've been taking cover under my skin, but I wanna step outside and take it all in. Me llamaba Beatriz, ya son más de 9 años juntos y antes de que llegaras a mi vida no sabía lo que era estar enamorado. No sabía lo que se sentía estar en las nubes pensando en nuestro futuro. Ese futuro que veía años atrás, hoy es una realidad. Un nuevo comienzo que tenemos que seguir construyendo. Me siento el hombre más afortunado por tenerte en mi vida y porque seas mi compañera para avanzar juntos de la mano. Después de más de 9 años de relación, es difícil encontrar las palabras para explicarte cuánto te amo. Así que se me ocurrió que mejor te voy a contar por qué te amo. Eres la única persona que es capaz de reconocer todas mis inseguridades y al mismo tiempo ayudarme todos los días a superarlas. Nos tenemos el uno al otro para superar toda adversidad y disfrutar a mil los buenos momentos. Y escribir una increíble historia de amor. Si pudiera hacer un resumen de estos 9 años, sin duda han sido un 99% de buenos momentos. Te amo porque eres apasionada con las cosas que te gustan. Una pasión que te ayuda a lograr tus objetivos y que también te mete en problemas. Pero que al final del día te hará llegar más lejos de lo que te imaginas. Finding freedom in the downpour. You're like a light storm. A light storm. Me enamoro todos los días de ti. Te he visto crecer en todos ámbitos. Estoy orgulloso de verte hacer todo lo que haces. Eres una mujer increíble, profesional, talentosa. Y me sobran los grados. Porque eres perfectísima. Baby, it's like a light storm to be yours. Feelings flooding through the front door. You're like a light storm, a light storm. Me encanta que nuestras peores peleas en el fondo son por quién de los dos echa más de menos a su familia, ya que ambos entendemos la importancia de estar siempre presentes para ellos y agradecerles todo lo que nos han dado. Aunque no sea bueno para escribir, necesitaría muchas hojas para expresarte todo lo que sea. Te imagino de blanco entrando por la iglesia y me emociono. Solo decirte que te amo demasiado infinito y te respetaré por siempre. Te amo porque te preocupas de protegerme y respetarme, porque me tratas con la ternura que alguien tan llorona como yo necesita, y porque nunca te olvidas de la importancia de decir cosas tan simples como buenos días, buenas noches, gracias, te amo. Contigo a mi lado nunca me siento juzgada y siempre estoy acompañada. Me siento capaz de cumplir hasta nuestros sueños sin miedo a equivocarme y con ganas de ir por más. Juntos hemos superado varias etapas. Lo que vamos a empezar hoy me tiene en el borde de la silla de la emoción. Siempre digo que estamos viejos, pero en realidad hoy siento que tenemos toda la vida por delante. Una vida llena de aventuras, altos, bajos, amor y familia. Gracias por ser así, tal y como eres. Esforzado, cariñoso, risueño, humilde, empático, inteligente, bondadoso y agradecido por todo lo que te ha dado la vida. Cada obstáculo que has superado te ha convertido en el increíble hombre que eres hoy. Cuando pienso en todas las cosas que tuvieron que pasar para que los dos nos encontráramos, me queda claro que todo pasa por algo y da demasiada alegría. Prometo siempre estar ahí para los momentos difíciles. Nunca dejar de lado la importancia de la comunicación y ser tu persona hasta el final. Mientras te arreglas y sientes esos nervios clásicos de este día, piensa que al terminar todo siempre vamos a estar juntos regaloneando en nuestro apartamento. Siempre te diré, te amo demasiado infinito. Besate, Beatriz Hidalgo. Te amo más que ayer, pero menos que mañana. Me gustó, gracias.
is a line I heard somewhere. I feel the ground under your feet. It can take you anywhere. Chasing shadows with you. Let's get broken, then repair. In times of anger, feeling hope, find that light under the door. Build a bridge right to the shore. All that could have been talk and would have been walk. Cause ain't never done much for help. Get on your feet and run. Luis y Beatriz han venido a contraer el matrimonio libre y voluntariamente. Al elegir el estado matrimonial, están dispuestos a amarse y honrarse mutuamente durante todo el tiempo. Están dispuestos a recibir de Dios, responsable y amorosamente, los hijos y educarlos según la ley de Cristo. Han vuelto a decirles. Bridge right to the shore. All that could have been talk and would have been walk. They never done much for help. Get on your feet and run. They never done much for help. Get on your feet and run. Like you anyway. Cigarettes and bitter water, just some kids underneath that moonlight, getting closer. Agradecer a nuestros papás. ¿De verdad? No voy a ir.
esto hubiera sido posible sin nuestro papá, que se lo han jugado, y seguro que su ejemplo hoy en día me hace ser la profesional que soy, la amiga que soy y ahora la señora que soy también. Así que muchas gracias. Agradecidos de que estén acá. Hay gente que a mi amigo no lo veía hace mucho tiempo, así que muchas gracias por estar acá. El cariño siempre ha estado. Y a todos los que están presentes, gracias por darse el tiempo de estar en un momento tan importante para nosotros. En verdad, muchas gracias. Algunos han viajado desde lejos, así que en verdad, muy agradecidos. Gracias por todo, en verdad. A nuestra familia, muchas gracias por ayudarnos a hacer esto posible. Y a Beatriz, que la amo. La amo más que ayer y menos que mañana, como siempre. Así que lo invito a levantar sus copas. Muchas gracias. Salud. Salud. Que lo pasen muy bien esta noche y que disfruten mucho. Gracias. Let it be the first.